يمن نحو المدينة، ترى الأنوار، يمن نحو المدينة، ترى الأنوار، واقصد حمى نبينا طه المختار، واقصد على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: وتصعد الحفظة بعمل العبد يزهر كما يزهر الكوكب الدري له دوي من تسبيح وصلاة وصيام وحج وعمرة حتى يجاوز به إلى السماء الرابعة، فيقول لهم الملك الموكل بها: قفوا واضربوا بهذا العمل وجه صاحبه وظهره وبطنه. أنا صاحب العجب، أمرني ربي ألا أدع عمله يجاوزني إلى غيري، إنه كان إذا عمل عملا أدخل العجب فيه. Sabda Nabi lagi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan naik malaikat hafazah itu dengan amal hamba Allah, padahal amal itu sudah bercahaya seperti bintang yang sangat bercahaya. Dan bagi amal itu suara yang gempar, yang sangat banyak, maksudnya gemuruh yang menunjukkan banyak. Daripada tasbihnya yang banyak, sembahyangnya yang banyak, puasanya yang banyak, haji dan umrahnya pun begitu. Hingga lalu melewati sudah dengan dia kepada langit yang keempat. Di orang ini langit pertama lulus, langit kedua lulus, langit ketiga lulus, sampai ke langit keempat. Maka kata malaikat yang menunggu pintu langit itu bagi malaikat yang membawa amal itu, "Berhenti kamu, dan palukan oleh kamu dengan amal ini kepada muka orang yang mempunyai amal ini, dan kepada belakang orang yang mempunyai amal ini, dan kepada perut orang yang mempunyai amal ini. Karena akulah yang mempunyai ujub, yakni aku yang mengetahui amal orang ujub." Malaikat keempat ini menjaga masalah ujub. Padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan amalnya melalui akan daku kepada yang lain daripada aku. Aku ditugaskan, kata malaikat, oleh Allah, apabila ada amal itu bercampur ujub, tidak boleh lewat di langit keempat. Tidak boleh lewat di langit keempat. Karena bahwasanya apabila adalah ia beramal akan amal, maka masuk terus di dalamnya itu ujub. Itu alasan malaikat penjaga langit keempat menolak. Nah, ini dari bermacam-macam perjuangan, pengorbanan untuk sebiji amal yang kita kerjakan, tidak akan naik ke hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan sudah barasih dan suci. Yang pertama, di langit pertama itu jangan ada pahatian kita katuju menguya-nguya aib orang. Apabila katuju menguya-nguya aib orang, amal itu udah ditahan di langit pertama dan ditawakakan oleh malaikat di langit pertama ka muha orang nang malakuakannya. Umpama inya kada katuju menguya-nguya aib orang, langit pertama lulus. Nah, langit kedua pulang, orang-orang yang kesenangan dunia adalah tujuannya, dan dia dengan kesenangan dan kemewahan dunia bermegah-megah dengan manusia, baagak, bakoyo, mobilnya mewah, hartanya mewah, rumahnya mewah, itu tujuan hidupnya di dalam hati. Apa aja itu pang tujuannya, lalu baamal, baibadat, di langit kedua disetop amal orang itu. Disuruh oleh malaikat penjaga langit kedua, nang membawa nang ini supaya membulikakan amal itu ke muha urang nang maamalakan. Urang nang handak sugih kada hakun miskin, urang nang handak mewah kada hakun hidup sederhana, amalnya kada naik ke hadrah Allah. Orang nang hatinya kada hakun sederhana, kada hakun miskin, handaknya mewah, harat, hebat. Nah, itu amalnya kada naik. Beda dengan orang yang mobilnya mewah, rumahnya mewah, hartanya mewah, tapi mun diambil Tuhan, inya kada papa. Nah, itu lain ngarannya. Itu hatinya kada papa, hatinya kada papa. Ini hatinya dasar handaknya mewah. Kada handak kada mewah. Handaknya baagak, kada handak model sederhana. Tiga, di langit ketiga semalam malaikat sombong yang menjaga. Bila ada orang itu katuju merendahakan dan menghinakan orang lain, suka merendahakan, merasa diri harat pada orang lain, orang lain nang randah, di langit ketiga disetop amal, artinya kada naik. Nah, di langit keempat ini masalah ujub. Ujub itu ialah merasa baisi kelebihan, kada ingat itu anugerah Allah. Nah, itu. Merasa sorang nang baisi kelebihan, kada ingat nang kelebihan itu anugerah dan kebaikan Allah. Jakanya ingat, ini kebaikan Allah, ini anugerah Allah, dia melihat kehebatan Allah, dia melihat kebaikan Allah. Artinya melihat kebaikan Allah, melihat keharatan Allah, inya merasa dirinya kada baisi lawan kebaikan, kada baisi lawan kehebatan. Nah, itu kada ujub. Walaupun kadang-kadang ada orang soleh yang sepertinya mengesahkan dirinya, setengah dari nikmat yang diberikan Allah kepada aku begini-begini, sebagian dari nikmat Allah yang diberikan kepada aku begini-begini. Dia bukan menceritakan dirinya, tapi dia menceritakan kebaikan Allah kepada dirinya. Artinya, inya menyanjung, mengagungkan, membesarakan Allah. Inya mengesah-ngesahakan Allah. Nah, hatinya itu Tuhan tahu. Walaupun mulutnya kaya mengesahakan dirinya. Jadi yang salah itu ialah hati kada ingat. Lalu saat bekesah kelebihan, kita ini sepertinya mengesahkan diri kita, kelebihan kita. Nah, ini nih. Jadi nang pina rajin beribadat, jangan tapi bekesah-kesah. Nang pina rajin puasa sunat, jangan bekesah-kesah. Itu ja kuncinya. Muntung ini ditutup untuk bekesah. Mintu dulu. Kenapa jadi kada bekesah-kesah? Maka tahajud tiap malam. Maka Senin Kemis puasa rajin. Kenapa kada handak bekesah-kesah? Karena ini kada kesah sorang. Nah, mintu aja. Bapang nang ada ni kesah siapa? Ini kebaikan Allah. Jadi unda sebagai urang awam, unda kunci muntung unda dari bekesah-kesah. Takutnya kena kalau bekesah-kesah, unda hati kada bisa memainakan. Nah, unda kada bisa memainakan. Jadi berani. Kenapa jadi kada bekesah? Karena ini kada kesah sorang. Jadi berani ya. Nah, ini ujub nih. Awal mengobati ujub, jangan bekesah-kesah. Di tangah hutan dibari salam oleh puhun dan daun. Assalamualaikum ya wali Allah. Ulun sagan ini, ulun sagan ini kada diparduliakan oleh sidin. Kenapa? Karena sidin marasa itu kada kesah sidin. Titik. Ranai hati. Kenapa? Karena orang ini hobi dan sukanya duduk di kadada kesah. Nah, ini hobinya. Hobi hatinya, suka hatinya duduk tuh di kadada kesah. Jadi bila ada kesah di awak, lain kesahnya. Jadi ranai gini. Kasap misalnya melihat nang kada dilihat urang. Lalu kena ada urang betakun, di mana yo anu cincin ulun hilang nih, andakannya ndak kada tahu di situ. Hah? Kada handak menanampaiakan nih seorang kasap. Kenapa? Kesah seorang nih duduknya di kada kasap. Urang kada kasap harus menjawab kada tahu. Kalau kita hamba kada kasap, kalau nang malihat itu Allah. Nah, menahapi nitu dulu, menahapi nitu dulu. Kena ada wayahnya dapat izin. Ini nang wayah pamulaan bajalan, kita nang nafsu gaduk lagi. Gaduk lagi, nafsu nakal lagi. Batinggalam aja dulu. Bahkan Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali mewasiatkan kepada zuriatnya agar khumul, agar bersembunyi, duduknya di mana? Di kadada kesah. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Baca, kata Jibril, hai kekasih Allah, kata Nabi, aku kada bisa membaca. Nah, itu sih. Duduk di situ sih. Baca, jar Jibril, kada bisa pun. Baca, kada bisa pun. Karena kena manfaatnya bila sudah mantap kada bisa, kada bisa, kada bisa. Aku, nang ngaran aku tuh kada bisa. Berarti bila bisa urang. Nah, itu buahnya kena. Ada kita nang balum belajar nini, nang bungul bin tambuk nini, kada belajar nang ini, lalu bila sembahyang merasa sorang nang harat, bila mengaji merasa sorang nang harat, bilanya anu bapuasa Senin Kemis merasa sorang nang harat, bebinian pulang bebungas-bungas merasa sorang nang bungas, nya bungul. Mbah tu level bungulnya betambah. Kada suah belajar pang kasian. Lalu inya suka menceritakan dirinya itu. Ketuju ngesahakan. Dengan bercerita bebujuran kah atau betakun? Bekesah bebujuran tuh, bekesah ngarannya. Aku ni jar naik haji, alhamdulillah sudah 100 kali. Oh. Alhamdulillah jua pang. Cuma mengesahakan itu nah abasan, sia-sia. Kada baguna. Kenapa? Karena itu kada kesah kita. Kesah kita kadada bisi kesah. Nah, ini akhlak nih. Rana. Kadada jua menahani kesah. Kalau pang menanahani kesah kadada nang ditahan, memang kadada kesah, apa nang ditahan-tahan? Hah? Jaka ada kesah disembunyiakan ngarannya, ditutup-tutupi. Ini apa nang ditutup-tutupi? Dasar kadada kesah. Jadi kadada beban menyembunyikan sesuatu, memang kadada kesah. Manya, ambilakan pang talam lawan cangkir nang kita naik haji ketiga kalinya. Oh, itu sama bepadah tak? Unda sudah tiga kali tulak haji. Nah. Atau Kawa betakun. Guru, ulun ni guru umpat betakun, naik haji tiap tahun tu kaya ulun ni nah sudah 10 kali, anu, bulih ja kah hukumnya? Waduh, model betakun, padahal maksudnya tu bepadah. Nah, bepadah. Jadi jar nang guru, kada apa-apa, aku nang 100 kali ni gin kada apa-apa sudah. Iya kah? Nah, jadi hobinya kita ini nang awam, nang masih terdinding, terhijab, bekesah diri ini suka. Nah, bila kita suka mengesahkan kelebihan diri, ada gerang bisi. Ada gerang. Nah, jadi hidup ini dijalani, namun kisah tetap pada diri yang asli, yaitu la haula wala quwwata. Jalani ja hidup, bila azan juhur, sembahyang. Bilanya azan asar, sembahyang. Mbah tu pang kadada kawa dikekesahakan. Kenapa? Kada bisi kesah. Paling gancang urang bilanya betakun nih, wah, situlah jar, rajin banar beibadat, apa jawabannya? Alhamdulillah. Paling gancang jawaban. Kada bore tuh. Hanyar aja katahu jar. Nah, besambung, besambung, besambung. Hanyar aja katahu jar. Kan mengesahakan diri. Nah, ini akhlak. Dan ini awal pondasi untuk menuju Allah. Dari setar kembali ke setar. Awalnya kada beisi apa-apa, akhirnya pun tetap kada beisi apa-apa. Awalnya kada kawa beapa-apa, akhirnya pun kada kawa beapa-apa. Han, ayo ikam campakakan dulu sebuah rasa. Rasa kada bisi napa-napa, kada kawa baapa-apa. Jadi hatan baapa-apa tu turang lain unda. Di hati ja kada usah disiwarakan. Turang, turang. Jadi jar nang bini, nah gilaan sakolah gitu. Turang ya. Iya kan? Ini rasa yang bicara ni rasa, bukan muntung. Nah, oleh karena itu ada nang dibari Tuhan kadang-kadang di tengah ibadatnya itu namanya maunah atau kelebihan. Kawa memengkorakan besi. Dibari picik mintu aja nah jadi keris. Dasar ada. Nah, ini kada usah diherani. Dan bila ada urang nang minta picikakan besi, bapadah kada bisa. Kenapa? Kada ini tujuan. Tujuan kita kada ini. Tujuan kita handak duduk di kada kawa, bukan duduk di kawa. Nang lain aja ja kita. Unda kada bisa. Kena ada nang dibari tarabang. Inya kada pernah tarabang, seumur-umur hidup kada pernah tarabang. Kenapa? Unda nya mun tarabang sama bakesah bahwa unda beisi kelebihan tarabang, disembunyikannya. Kenapa jadi kawa inya menyembunyikan? Karena diri unda la haula wala quwata. Nang tarabang tu lain unda. Kalau unda handak mengesahakan diri unda, unda kada bisa tarabang. Titik. Dibari Tuhan tarabang, dites Tuhan. Kadang-kadang kita nang bebungulan ni asyik kita. Nah, lalu ai, yes, yes, tarabang. Sama bepadah, nah, unda ada kesah. Unda ada kesah. Akhirnya tatahan. Lalu asyik dengan bisa tarabang, asyik bisa dengan tarabang, lalu bekesah unda bisa tarabang, itulah ujub namanya. Rasulullah tu kurang apa? Sadang sudah Gunung Uhud batawar diri jadi amas, ujar sidin, kada usah, nang normal-normal aja. Dosa gin. Cita-cita unda lebih dari ini. وراودته الجبال الشم. من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم، وأكدت زهده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تعدو على العصم. Gunung Uhud rawadat merayu, menawarkan diri untuk jadi amas buat Rasulullah. Ujar Nabi, kada ini pun tujuanku. Ini lain. Aku handak jadi hamba, kada handak jadi Tuhan. Nang bisa tu Tuhan, aku ni kada bisa. Rasulullah memang dipelihara dari godaan-godaan dunia. Han, jadi nang anum-anuman sekolah, belajar. Kawa menjawab, disambat urang pintar, kada usah diperdulikan urang menyambat pintar. Kita tahu diri ja, unda bungul, nang alim tu Tuhan, titik. Tapi jangan bebungul. Ulangan, ujian, tahu ai jawaban nang bujur A ka B. Tahu ai jawaban bujur C ka D. Kenapa jar nang kawan? Bungul kalo jar. Tu ngarannya bungul diulah-ulah. Kada kaitu. Jawab aja sesuai ilmu dan pelajaran, tapi jangan peduli dengan sesuatu ini. Ini kada kisah unda ini. Kawanan memuji, kawanan menyanjung, bahkan guru memberi hadiah, itu hal biasa. Kenapa? Lain kisah sorang. Biasa aja, santai aja. Kisah sorang kadada kisah. Jadi santai aja hidup. Biar harat dunia, orangnya santai aja. Biar tinggi pangkat, orangnya santai aja. Kenapa? Nya kadada kisah. Nah, ini bebinian-bebinian tah, ya jua tah. Dibari Tuhan misalnya putih muha, nang sempurna, nang bagus tu urang, nang sorang pang kadada kisah. Jadi ada nang memuji, putihnya ai, putihnya ai, putihnya ai. Inya aja kada tahu jar. Nah, mendukung ngarannya. Maka nang ujub-ujub nini baamal, amalnya kada naik, langit kaampat tatahan. Nah, mereka-mereka yang punya karamat dan punya mukjizat kecuali tepelipit hal galabah dan izin dari Allah, baru keluar Allah berikan izin. Kada gegampangan. Buhannya tu kada handak memulai, tapi bilanya tepelipit Allah meizini, hanyar keluar, kada kahandak diri. Jadi hatan izin Allah, hatan tepelipit, itu berarti kada kahandak mereka, berarti ini nyata kisah Allah, ini nyata kebesaran Allah, ini nyata kemuliaan Allah. Jar wali-wali, ini lain kisah unda, unda kada handak, tapi disuruh. Unda kada mau, tapi disuruh. Ini lain kisah unda, nyata kisah urang. Bulan turun dari atas, belah dua masuk ke baju lengan Rasulullah. Kada kahandak sidin. Hah? Wali-wali mengeluarkan karamat, kada kahandak sidin. Sifat wali-wali tu kada handak bisa. Kada, cuma disuruh. Nah, ini pang. Jadi karena disuruh, siap komandan. Kada ai. Lain jua pang urang nang dasar handak lawan kada, lain. Lain. Bujuran kan. Urang handak tu jadi RT lawan kada handak, tapi tetap jadi RT, lain. Tetap aja jadi RT, cuma inya kada handak. Dalam artian inya kada pantas, inya merasa hina, inya kada merasa cucuk, kada pantas tadi pang. Nah, kada pantas. Iya. Tapi tetap aja inya melaksanakan prosedur dan tugasnya, cuma merasa kada inya, kada, unda kada bisa. Masya Allah, ni urang insya Allah terpelihara dari ujub. Kenapa? Inya kada merasa kisah inya. Nah, oleh karena itu, begamatan kita. Amalan jangan ujub ni didahului dengan jangan tapi banyak borek. Bore-bore, bore itu ada kalo nang sabun kapala. Itu napa? Oh, biore lah. Bore. Lah. Ranai ja, ranai ja. Ya ranai ini nang ranai. Jadi tada dua aja kada bungul pintar. Ranai ini ranai. Ini nang mengesahakan diri. Nah ini. Allah. Jadi itu tadi. Ini bila ada urang telah menyambati seorang, inya tuh model katuju, model katuju. Kenapa itu pang dirinya ji? Sambat urang pemalas, dihina urang macam katuju, model katuju. Kenapa jadi model katuju? Nya kada tersinggung. Kenapa jadi kada tersinggung? Itu pang kisah dirinya. Ada nang kelebihan-kelebihan tu jinya kisah urang, lain kisah unda jinya. No, begamat inya menghadapi hidup. Jadi urang nang kada ujub ni bila dihina dewasa menghadapi hidup. Kada penyinggungan, kada penyangitan, kada pahamukan. Kenapa? Urang kada ujub datang di mana tersinggung. Han, jadi kita nang anum-anuman ni itu tadi pang. Han, hanyar bisi kelebihan sedikit handak ditatampaiakan. Han. Awak aja hanyar stres mintu nah. Oh, baju lalu kentat aja tuh. Selawar kentat. Oh, nang itu halus. Lah handak menampaiakan aja. Makruh kalau jar fikih. Han, baju kentat tu makruh lalakian. Kenapa? Kalau pina ujub. Coba jaka kurus. Maulah kentat. Nang sisa petek lengan plastik lagi nih. Nang jadi ada kelebihan nam no. Oh, puasa kada tahan. Lucu jua. Awak seterek puasa kada tahan, di mana kuatnya? Iyalah. An, urang bahari kada mau menanampaiakan nang labih-labih tu ranai ja. Cuali tepelipit. Nah, zaman penjajahan mau kada mau. Nang peluru dagui-dagui hantai sidin ja supaya musuh ni takutan. Nah, dagui to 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 to, bujuran Superman tu incahan. Ni bujuran. Nah, dagui dagui dagui, kada apa-apa, putiki sidin, makan sidin. Nah, dianggap sidin kuaci ja. Ayo, napa ada lagi penjajah kada sing bunyian. Apa? Jimat di sini nah. Jimat aja. Pas naik pagar, takait hujung jimat lawan hujung pagar. Asa percaya diri. Aku tembak lah, dagui ja mati. Jimat tertinggal di atas anu. Sahabat Nabi tu bila inya umpat perang pasti menang. Bila umpat perang pasti menang. Seikung ngitu bila umpat, bilanya dibawa pasti menang. Sebutingnya jimatnya rambut Rasulullah aja di kupiah di kajalnya. Han. Ya. Urang bahari tu handak menimbulakan urang tu kada mau menimbulakan diri, dicacari jalan supaya timbul urang, jangan sorang nang timbul. Kayapakah caranya, kayapakah, asal urang nang timbul, jangan sorang. Ranai. Kecuali tepelipit. Nah, Allah, ada kita nih ya Allah. Katuju banar mananampaiakan kalabihan tuh. Hanyar pindah dari Banjarmasin ke manakah misalnya. Patuh jadi imam di Banjarmasin. Tulak ka kampung manakah, oh, lalu aja tuh sungsung turun. Magrib jam 6.30, jam 4 di masigit sudah. Baapa nah jadi imam tadi, Bang? Nya patuh, karena menanampaiakan. Ada urang tuh santai aja. Bila di kampung urang santai. Mun urang kada tahu jua, urang sorang santai aja. Memang sorang kada perlu tahu urang, kenapa? Memang kada harus tahu, kenapa? Kada ada bisi napa-napa, nangapa. Santai aja muhanya, santai. Duduk di bubuncu aja nah, santai. Mun urang tahu tu lain hal, ni kada tahu jua. Handak batahu-tahu. Nyo tahu kah? Lihat ini. Ngarannya siapa? Tahu kalo nyo? Presiden di sini. Peleng nih. Nah. Baapa? Lain kisah sorang itu. Lain, lain. Rasulullah maamalakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Syekh Saman maamalakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, itu puncak dari amalan. Kita belum sampai ke situ, kita ni duduk mengesahakan diri, kadada kesah dulu itu ja. Aku kadada kesah, aku kadada kesah, aku kadada kesah. Nang ada kesah siapa? Urang. Bila bujur urang ada kesah, hanyar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Santai aja, kita santai aja. Nah, jadi jangan banyak pandir. Bore. Muntung ni dahanu kada batata. Karena ada jua kam nang urang menampaiakan kelebihannya. Aku ni jar urang bungul. Aku ni urang kada tapi baamal. Aku ni banyak dusa. Jadi hidupku ini bilang kada bisi napa-napa. Mau bakesah kaya itu supaya dipadahkan urang tawaduk. Nah, luput jua. Berarti kan mengesahakan diri baisi tawaduk. Mengesahakan diri baisi kelebihan tawaduk. Nah, itu ujub jua. Nah, jadi hidup nang jalani aja, jalani aja, sabuting ja, jalan aja. Kayapa kah? Pokoknya nang sakulah-sakulah, nang jadi guru, jadi guru, nang sugih-sugih, nang ini habis gawi ja berataan, nang baik-baik, cuma sabuting. Ini lain kisah unda, titik, itu aja. Kita kada kawa lagi melihat urang, semoga orang itu betajali lawan kita. Cuma nang kita lihat ni masih diri kita, jadi ini lain kisah unda. Bisa. Sampai urang bahari lain Uwais Al-Qarninya, lain, lain unda, kalau nang lain, ha, kancang hatinya, lain inya. Kalau nang lain, kada pian jua, lain inya kalau nang lain. Ha, urang bahari. Ada kita nih, iya ai dah. Nang wajah lambat, hanyar aja tahu. Ha, jadi santai aja lah, santai. Ha, lah. Kada usah bapapadah, tahu ai urang. Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi alima. Nah. Jadi amalan ujub marasa diri baisi dulu kalabihan dan kada ingat itu anugerah Allah. Nah, ujungnya lalu bekesah-kesah. Santai aja, santai aja, santai aja. Dahan. Wah, kesah sorang ni kadada kesah. Ya nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dikir nih, maksudnya unda kadada kesah. Bah nang ada kesah pang urang, cuma unda belum sampai ke situ lagi. Nang nyata unda pinandu diri, unda kadada kesah. Mintu ja dulu. Unda ni kadada kesah, bisa. Kadada kesah. Kesah apa unda? Unda tuhuk dah mangikihi, mancarii, asa dasar kadada kisah. Mudahan jangan ada di hati ini rasa ada kesah. Nah, rasa ada kesah. Nang bujurnya jangan ada kesah. Buktinya kadada kesah, kada bakekesah. Bila urang batakun, jawaban simpel. Tahulah simpel? Simpel tu ringkas saja lah. Siapa situ? Anu bakula lawan nang ada kalo wali. Oh, unda ni keluarganya. Nyawa handak tahu. Jadi nyawa harus tahu lawan unda. Oh, bore. Kusa panjang lebar. Pian bakula kah lawan ini? Nggih. Oh, jadi pian parak lah lawan ini? Nggih. Hati ni menolak habis ai, kada katuju, itu kada kesah sorang. Kelebihan apapun lain kesah sorang, kesah sorang kadada kesah. Titik. Nah, apa lagi? Mudahan. Mudahan, mudahan. Allah, Allah. Jadi Satu, jangan tapi ketuju melihati aib urang tuh nah kada naik amal, aib urang ja nang diketujui dipandir. Sing baikan urang besadakah padahakannya ria, ria itu nang dibahas. Itu ja besadakah ria banar ai jar, manampaiakan lawan urang jar bahwa inya tu jar anu bisi duit sugih. Hai, urang besadakah. Turun ka masigit bejelbab, kasian bah nitu bejelbab jar di majelis banar ai jar, di luar lahung. Hah? Kenapa jadi nyawa yakin itu lahung? Itu langganan unda jar, ha? Sama ai manguya aib sorang. Katuju banar manguya aib urang, nang dikuya tu nang baik-baik. Nang kedua, jangan tapi handak tujuan hidup ni mewah. Hidup tu jalani ja. Mewah kada mewah tu kada masalah, nang penting halal. Mewah kah kada, kada apa jua, nang penting halal. Ini kada harus hidup mewah. Bila ada kawan nang anu bisi mobil, harus bisi mobil jua. Bila ada kawan bisi rumah betingkat, harus bisi tingkat jua. Bila ada galang sampai ke siku kawan, harus galang ke siku jua. Bemewah-mewahan, babila tuntungnya amal sorang kada naik. Karena sorang menuju nitu, kada menuju Allah, lawan sombong. Maka urang nang bemewah-mewahan ni danu kada tapi mau, kada tapi mau besadakah tu kada mau, takutan anu hilang mewahnya. Satu, kita ranaiakan aja muntung. Jangan tapi katuju mengesahakan nang labih tu. Ranai. Amun handak bekesah jua lawan diri ja. Aku ni kada bisi napa-napa. Lawan diri ja, sorang aja. Unda ni rigat, unda banyak dosa. Apa aja kelakuan urang lawan unda itu salah unda, dosa unda. Datang tengah malam lawan Tuhan, "Ya Allah, ampuni ulun, mun pian kada maampuni, rugi hidup ulun, ulun banyak dosa, banyak salah." Itu nang dikuya, kada nang mintu tuh. Iya, hanyar sekolah di pesantren, setengah jalan aja hanyar, koyo sudah. Koyo. Koyo banar, mun di alim besar. Mari kita batahlil. Dituhakan urang di kampung, bulan Ramadan bulik. Hanyar kelas 3 sanawiyah, tapi urang manuhaakan. Mimpinakan tahlil. أفضل الذكر فاعلم أنه لا, bujur jua, bujur kadada salahnya, bujur, bagus, baiklah. لا إله إلا الله. Kaya nang bagus tu pang. Nah, nang masalahnya si nang hanyar kelas 3 sanawiyah nini nah, kalau betimbul-betimbul kaitu, kalau pina katuju timbul. Kena bahayanya lalu handak mengesahakan diri. Diri nang luput, nang dikisahakan diri urang, kenapa diakui sorang? Nang harat unda, nang alim unda, nang hebat unda. Nitu salahnya. Ikam manakib Guru Seman tahu seronganan, datang dari Mekah, membaca doa salamat aja pura-pura kada bisa. Padahal jagau alim besar, menangis kuitan. Kaini kah hasil menuntut ilmu anak unda di Mekah, baca doa salamatnya kada bisa. Ada kita belum lulus pesantren, udah wali kutub sudah. Maka nang tuha ada, suruh nang tuha. Kita urang anum suruh, pian aja, pian. Betutunjulan biar ha, asa jangan beguguran aja. Urang tuha di kampung situ ada pian, ulun doakan, maaminakan ja. Kada ikam pian, nah bagus jua. Di kada, nyuruh kada apa, kada mikrofon dijuhut. Nang tuha ni handak manyambat ila hadratin nabi sudah handak mendangar melihat mikrofon dijuhut, berani ya sidin. Urang tuha kada hamuk. Nah, kada baadab, nya ujub, nya ujub. Kena sembahyang taraweh, ada imam di langgar situ sorang nih, tiga sanawiyah. Tok maju, kada tahu muha. Kenapa? Banyak luput nang jadi imam jar. Wah, hadang dulu, ada nang tuha nang bujur, biar ja bacaan sidin tapuntal-puntal. Kada apa ja, tapi bujur ja. Nang kaya kambing kedinginan tu sidin membaca ayat, tapi bujur, biar ha. Nya bujurnya kada lagunya jua. Kada, Wah, bagus pang bacaan, fasih pang bacaan, tapi adabnya nini nah, nang timbul nih, timbul, timbul, timbul tuh kada di Banjar. Di mana? Di Jakarta. Pelawak. Timbul. Kawanan siapa tuh? Tarsan. Nah, Masya Allah. Apalagi ini hanyar separo nuntut ilmu, apalagi kula tuan guru ja kula. Bungul, jaka alim, kula, kula aja kula. Kula, tahulah kula tuh. Koyonya ih banar, suruh orang batahlil. Mari kita batahlil. Semuanya aja. Kada bisa mimpin tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas handak maampihi bingung. Bediri ai sidin. Ampihan. Untung jua ada bujur-bujurnya ya Allah. Kula tuan guru aja besombong diri. Urang bahari tu jadi tuan guru, bilanya turun ka pasar, dimurahi urang ampih tu ka pasar. Dandak sidin. Kanapa? Ungah kena nafsu. Nah, mintu aja sudah. Ya, ungah nafsu. Ya kalo? Ini kula tuan guru betutukar di pasar, menjual nama guru supaya dimurahi. Han, tuh. Tuan gurunya kada kaitu. Tuan gurunya bebeca bayar belabih. Inya bebeca atas nama tuan guru gratis. Han. Kenapa menimbulakan diri? Tuan gurunya mahilangakan diri, inya menimbulakan diri. Di mana takarubutnya? Han, aku ni kada sangit, cuma bemamai. Kada, kita sama-sama kan. Artinya inilah hidup. Nang bujur hidup ni maninggalamakan diri, kada manimbulakan. Allahu Akbar. Almarhum Guru Abdus Syukur, Muallim Syukur Teluk Tiram, ya Allah. Kadada santai tadi pang pengajiannya sidin. Nah, baca kitab lah. Guru, ya, ada kematian guru aja. Kawa kah pian menyembahyangkan? Jam berapa? Jam ini, kawa ai kena pengajian ni lah jar sidin. Jam 11 misalnya. Dah. Parak jam 11, turun sidin pakai baju koko bebulang, tapih, sandal, sabalah hijau, sabalah kuning. Ah, tatahu muha, asal besandal haja sidin. Model kesah kadada kesah ya, Pak. Ayo, sampai ke urang ke apa, kematian. Maya, tuntung. Bila urang minta manalakinakan, talakinakan sidin. Itu kita putar-puntal, babuku tu sudah nah. Taputar-putar, putar-putar. Model pura-pura kada bisa nih itu. Ikam kada gagampangan. Alim besarnya sidin itu. Cuma itu tadi pang. Ada kita nini, ih, ya. Urang bahari tuh, biar hafal Yasin, baca Yasin bagus babuku. Nang nyata dulu melihat Quran bapahala. Melihat Quran tuh bapahala. Kecuali darurat, hatan baacara tatinggal Yasin, tapi hafal aja tarusakan ai. Ini kada, ada aja Yasin mana mengikuti aja nah, biar aja padahal urang kada hafal. Memang sorang kada hafal. Nang hafal tuh urang, nang kada hafal tuh sorang. Han dimapa lagi, aku ni mangancangi diriku. Aku mamamai diriku, insya Allah bapakku mamai ikam. Ikam kada perlu dimamai. Jadi mudahan kita sabarataan kada handak batitimbul, kada ada, santai. Duduk di kahambaan lebih selamat, duduk di ketuhanan tempiling urang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Santai aja, santai. Santai tadi pang. Anak tuan guru, cucu tuan guru, anak pejabat, cucu pejabat, santai aja, santai. Ini kalau ada hadir anak pejabat, cucu pejabat, santai aja ikam, santai. Bila urang kada tahu, santai. Jangan. Nyo kada tahu kah? Anak presiden nih. Wah, kada usah, santai. Kenapa? Memang seorang kada ada kisah. Hobi kaya itu dulu. Amun hobi selalu ada kisah, selalu ada kelebihan, hobi itu lalu berikit, akhirnya kalau baamal, bisa jadi amal ini pun diagak-agakakan, dikisah-kisahakan. Naik tu amal, satu, dua, tiga, pas langit keempat, stop, jar malaikat. Tawakakan ke muha orang nang mengamalkan. Nah. Aku ni kada sempurna, jujur. Aku kada bujur melakukan apa yang disuruh oleh peguruan. Ikam melihat seronganan kelakuanku nih, di majelis aku maulu-ulu, jujur kada? Paling maulu-ulu guru ya aku. Dahanu ceroboh nang kusambat. Mun soal butuh membutuhakan tu bilang kusambati aja. Ada tamu ikam melihat kayapa kelakuanku. Kusurung, kusuruh. Di acara ikam melihat kayapa aku. Bubuhan ojek tahu bila aku beojek, bubuhan beca tahu bila aku bebeca berapa membari. Nah, iya itu nang umpat-umpatan lawan aku ni, kenapa besombong-sombong diri? Bunyinya murid guru Juhdi. Ih, cupi itihi dulu nah. Kada usah ikam maitihi Rasulullah, itihi nang kalihatan ini ja dulu nah. Rasa kadada pang aku ni sombong, walaupun aku kada mengaku sempurna. Umai, aku di majelis santai. Aku di acara kaya urang, kada baharat-harat, santai ja muhaku. Ikam melihat soronganan magrib aku jadi imam, bila takana isya nang lain kusuruh jadi imam. Kenapa? Kada papa, imamnya tetap seikung. Walaupun sorang jadi imam, kada kisah sorang, sudah kupraktekakan. Nang jadi imam tu lain sorang, urang sorang kadada kisah. Nah, ini koyo mangaku murid Guru Juhdi, di muka rumah nah guru tasawuf top. Rasa kadada pang aku kaya itu tuh, asa kadada. Heeh. Kadada, rasa kadada tuh bisa. Apalagi kula-kulaku pulang sombong, misalnya keluargaku sombong, asa di mana yo jalurnya nih nah. Jadi coba jangan besombong-sombong, kita santai aja, santai aja, santai. Mun behera tetap kuning, kada usah baagak. Andi apa lagi? Apa? Ini hanyar dituhaakan urang. Ulak balik, cium burit. Wah. Kada usah. Aku di acara tuh jaka kada diminta urang ceramah, duduk santai aja aku. Baapa jua aku menyasaki urang. Cuma dipinta urang ceramah, duduk aja di muka. Jaka boleh tuh ceramah di rumah. Kada usah saruan aku, jadi rekamannya aja aku. Jangan sambil barabah aku bagaru kah. Nah. Ikam melihat aja, aku bila besalaman minta rela lah jaku. Insya Allah dengan kalimat minta rela tuh aku nang merasa salah lawan bubuhan ikam, kada ikam nang salah lawan aku. Ikam menunjul sampai tejuhung kawan, sampai tejurungkup aku, iya aku nang salah. Kenapa gerang bakaluar? Iya kalo? Jadi ikam batutunjulan handak basalaman lawan aku. Oma, sudahnya nang gincu di sini nah. Menyeraput gincu di tanganku, gincu di telapak gincu, untung kada di bibir sini gincu. Sudahnya, aku jaku minta rela lah, minta ampun. Han, kelakuan sudah kutampaiakan, aku berusaha untuk kaya itu karena memang aku kadada kesah. Lawan siapa aja, inggih, ampun, minta rela. Masya Allah. Ada aja nang pina mengaku nih parak, tapi gonol hidung pada dahi. Andi, apalagi aku nih memadahi nih sayang. Heeh. Asa kadada pang nang pina. Ma ai. Insya Allah. Aku tuh lah urang baacara kah apa kah lah. Santai ja. Basusurung kada jadi masalah bagi aku. Bujur. Maulah babulang bagamis basusurung. Eh, salah apa gerang? Dosa apa yu? Basusurung lain bacucuntan. Ya kalo tang keluar iwak wak bawa bulik. Nah, itu makam badosa. Iya kalo tang kusingsing tangan basusurung nah, nah. Kena ku babasuh misalnya piring, babulang bagamis babasuh mintu. Salah apa yu? Nang salah tu babasuh bawa bulik. Atau jaka di hulu sungai tu babasuh satumat mana habis dibuangnya ka banyu. Nah, andaki piring di batang, keng lah masakannya. Sangit lawan tuan rumah, upah kada gonol. Buang dilarutakannya, takipai inya. Hah? Apa yu salahnya? Ih, kada pantas jar guru nang kaitu. Apanya nang kada pantas? Nyawa anak mula unda sombong lah. Apa gerang? Unda belicak baju, baju unda, awak, awak unda. Unda belicak kada papa. Nyawa nang di higa unda, nyawa nang bunyi parak lawan unda, nyawa nang bunyi kula lawan unda, handak sombong lah, unda ja kada sombong. Nyawa handak basombong-sombong. Ham. Ya Allah. Habis pikir. Alim kada, sugih kada, bungas kada. Aku ni mun bungas kada pang, cuma kada bosan dipandang. Andi mapa lagi ku sudah maulu-ulunya lawan buhan ikam ni nah. Serah ikam. Mun sugih kada pang, cuma kada pernah kesulitan duit. Ya lah, takuni ja ni sidin nah. Siapa nang suah kesulitan duit? Aku paling kesulitan nasi, kesulitan daging. Mun sugih kada pang, cuma kada suah kesulitan duit. Dah, kada suah. Seumur hidupku kada pernah ku kesulitan duit. Bah, mun kesulitan duit sugih aku. Mbah kukuit 100.000, dan ulang kukuit 100.000. Ni ujub ini memang anu pang pondasi asal orang handak menuju Allah. Dan inilah awal yang Nabi berkata ketika Jibril turun, "Iqra, baca." Jar Nabi, keras. Sidin punya prinsip, "Ulun kada bisa membaca." Ulun kada bisa. Jadi kita-kita, ya kah, nang kebetulan disuruh kena mimpin tahlil apa, ingatakan sebuting ja ni lain kisah unda. Nah, bila dipuji urang, "Oh, bagus banar situ batahlil lah," senyum aja, kada usah borek, kada usah. Wah, seorang kolera. Kalau inya batahlil, oh, ingat musyahadah sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bolehnya ranai-ranai aja, ranai. Bila urang memuji, ranai. Ranai ini kada nang apa pang. Sadar bahwa itu lain kisah seorang, nang ini kisah urang. Nah, ini langit keempat yang dinamakan ujub. Nah. Insya Allah sambungannya pulang kena minggu akan datang. Mudah-mudahan kita awal berjalan kada bisa baapa-apa, dan akhir perjalanan kita pun kada bisa baapa-apa. Itulah kita yang sebenarnya. Adapun apapun bentuk kelebihan dari ujung rambut sampai ke ujung hati, sampai ke ujung batis, itu bukan kisah kita. Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ini kisah tentang kebaikan Tuhan. Ini anugerah Tuhan. Ini adalah rahmat Tuhan, bukan kisah diriku. Hadza min fadli Rabbi. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Allahu a'lam bissawab.